Ovo nije Mišo, ovo je neki narodnjak. Evo Mišo. Isto je zarastao. Pustio kosu. Ja, a kad ja pustim kosu, onda to nije kao primjereno. Evo i naočale nove imam. Evo kose. Hodi kuco. Jučer sam bio kod Željka na ovome Christmas party za 25. decembar. Željko Katolik iz Hrvatske. 5. put me već zove. Skupilo se staro društvo. Ispod špigle su. Pa sve penzioneri već. Jo, ima nešto i biznismena. A ona eno žvanje. Daj mi loptu. Daj mi to. Daj. Daj. Ne daš. Kako beki ne daš? A meni daš. Daj. Životinjo.